Pini abangke Karbi Anglong along kapachethang lapen methang amat kethek pen kachepaklang atum, lake YouTubers atum lo, YouTube along video ka-upload verver atum. Lasi pini abangke kachetong, lasi non pini an nelitum bang phokep sose abat an bangso YouTubers atum nelitum chetong-iklo, alangli Phangcho Saho pen chenglok nelitum kadokave dopiklo. Lasi dak a-video along tame nelitum thekpon long-ikbompo. It's been a long day without you, my friend. Yes. And I will tell you all about it when I see you again. Yeah. We've come a long way from where we began. Yes. Oh, I will tell you all about it when I see you again. When I see you again. Apai, ole katun hai he. Katun lote kangchek he. Kachini kangtung lalo. Neli men Raikom Terang. Neli rong Sangti Hidi. Neli ke Sangti Hidi pu non ke kachini atum kom o langbom. Jum o lang, jum o lang, jum o lang. Kachini atum jum o langbom. Lasi bang kengsang aso atum alamthe pen pudam lote Balopathar. Balopathar pen. Lahai pen lo. La adhek abang ke la, ko pine la lunlun tap lun pru palo, I love you parok pi tho. Priyanka Chopra, Priyanka Chopra. Priyanka lahai ajoine pen neli subscriber si oh. Kalang. Lasi alam abang mo arnisi pen Priyanka abang chetong loi ba. Kardom, kadokave aphan sitame. Jo, lapu ta pe bibol ba de neke. Nanglitum kadokave, dak, sorry, first Karbi Anglong YouTuber meet lake bipon, mane mesenlo labang ke, isi mane youth atum aphan isi angtheklo lake. Mo, mane mo new generation atum sitame, mo alanglitum ta mane charli ponlongpo, lalo. Lasi dak do-an sitame itum kadokave ta mane ove kimi atum aphan lapu japon eh. Tovar kimi. Dei, kalima kalang, don marli tu. Lapu anke neli ke la ketok alam anta la methang Facebook alongsi pu chepost bom, chepost bom, chepost bom, lapulo. Amat non abang ke lapu-an angdeng abang ke la lockdown ahut lo, laso lockdown pen nangpu ateng. Never give up pute. To never give up ke lake John Cena jitin kok ti. John Cena ningje ti. Never give up, lasi la-an John Cena mesti ningje lo nangke. Lasi hala lockdown ahut abang, ne abang ke ahok lo hala. Pini ne kibu abang hedi thek-o boli ja pini an thek. Lake nangtum theklong thai lo ko, klembom lang lapen charlidunbom lang hedi kecharlidun. Ne phu alongsi charlidunbom lo, hiyap tangho, beibuk tangho, kopi pilo ne. Hala pini an kidoi ki-an ke ne kibu abang thek. Lapen even ajin ta kano cheleng theklo, kadokave. Selet le dai pulo tangte methang lapen lo kachepangreng un-e ma pu-an dolo la kibu abang ke. Sa selet duk. Selet duk. Athe apor en-o lapen ke nahok dam longlelo hini lun mate kena kejuyar ta lang ya, la salam. Kaita la jinta keleng lok lo, kibu lok lo. Te kejuyar ta hut. Mesen po damsai po. Damsai po. Dolang ma arjuji ho. Chok. Dolang mate arjume lalo neli abang ke. Ke-ongdung abang ke neli ke mobile pensi edit titi. Aparte palang ne check pulo tangte neli laptop chesan phlut po. Chesan phlut po. De kadokave aphan name choro pik an lo. Karbi YouTubers. De ho, longle pu ke lake nangnelo. Lasi achethe achethe padi na. Yo, latum ke. Lake hai, latum aphan chinilo ke yo. Kardom, kardom, ning arong pik lo. Pini netum dak first Karbi Anglong YouTubers Meet, Recreation Park along kachetong longpo la, lasi alangli si lamthe lason anchoring ke dolo. Lasi alangliphan choro pik lo, alangli anchoring mepik an, neli ta ning arong pik, alangli lamthe kethan clear pikpik, mepikpik an, amatsi nelitum ta lamthe kachethan ta ning arong set lapuson ya. Choro parpik lo yo, don marli atum, nanglitum aphan hedi pini ke la YouTubers di Karbi Anglong a-YouTubers an aphan nangpaklang ikpon pini ke. Puta yo, that Karbi guy yo. Karbi guy. Hello, de. Ne chodeng un atum yo. Chodeng un selo yo. Yo, lapu korte abang yo. Servomu Vlogs yo, pu yo. Kardom, kadokave. Choro parpik lo, lapu alangli korte chepadukpik content hai keselam, lasi kadokave ta support dun nang, pali The Prime aphan subscriber. Si. Pini don marli atum yo, dak hedi kedo-an ke yo, YouTubers lo, content creators ade lo yo. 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 An ingchir lo ma ko? Oh, sap sap ingchir lo yo. Ingchir chelo di? Ingchir chelo. An ke ingchir chelang kachok ong mat ya de. Tangthe, tangthe, yo hala bis sanghu ta yo. Mata. Yo. Solo, tamri abang ingchirlo ma? Ingchirlo, sitame kangchir sitame pi apot ma, ining karong pen ingchirchedet ason athe, lason lapuson apor ke longverve, lapen te Karbi Anglong ke chengsi lang lapuson kechetong long ke. Amatsi ingchirchedet ason lo ning karongpiklo. Lapen te kadokave sitame la nelitum YouTubers atum aphan nang support dunpo, nang encourage dunpo pusi ning chethelo. Because we are YouTuber and we are the promoter. Ya, dei, yo, don marli atum chinilo ke dei. Yo, don marli atum pini ke Thong Nokbe. Thong Nokbe Kronjang. La alang ta YouTuber, channel amen ke Thong Nokbe Creative dei. Thong Nokbe Kronjang. Kronjang Creative. To, choro lo pini Longki Adventures along content along neli Thong Nokbe Kronjang Creative ta chepaklang dun longpo, ning sam-olo, lasi alangli channel ta subscribe tha, alangli content me-o neli ta lang-o, alangli adventures lahai, lasi lapen historical place lahai nangpaklang, alangliphan choro ri-en-e, alangli chepadukvik, lasi choroveklo sir, nangliphan, lasi ansose nangli kekam, nangli keklem kedam along ansose hirjume padun nang, lasi ansose la-an lo. Oi ta. Ta choro parpiklo ni latum ke. Yo lake birta chebe yo, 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 yo. Lapu ta ok pon tha, lapu ta ok van tha, lapen la-an abang pe-ong chet tha. Lapen la athu abang pe-ong chet chet noi, kecho abang un-e chetpo. Aduk pedo nang. Lalo. Si don marli atum, pini abang ke nelitum ke isi Karbi atum along isi phurkimo lo. Lapen pudamlo pulo tangte tokdak theklongle pusitame Karbi atum along abang ke ceramic pusi tokpo lo phe golden pen hedi. Prai un-e, boya hedi. Lasi pini abang ke Karbi Anglong along kapachethang lapen methang amat ta kethek pen kachepaklang atum. Lake YouTubers atum lo, YouTube along video ka-upload verver atum. Lasi pini abang ke kachetong, lasi non pini an nelitum bang phokep sose apat an bangso YouTubers atum nelitum chetong-iklo. Alangli Phangcho Saho pen chenglok nelitum kadokave dopiklo. Lasi dak video along tame nelitum thekpon long-ik bompo. Lasi nelitum abang ke kachingrum puke kechengsi lang lapen ke nelitum pudamlo pulote YouTubers ke bar ta non ningkan isi hini angbong si dolang. Lasi nelitum pini kechetong long abang ke kadokave nelitum ahirjume pensi nelitum chetong longlo lapen pini nelitum mesen alam chingvai pon longlo, kevang-ik lang apor kosonsi khei aphan ale kedo ma lapen kosonsi nelitum akenangsot aputhak kapachethang long lapen nelitum keklem kedam along sitame kosonsi joi kejoi vanji ma lapen akasiksak kavejetji ma aputhak nelitum chethan chimum ponlo lapen mesen ingsamjin pensi chunpon pamelo, non abang nelitum kedobom lake an kecho angdeng abang si nelitum do. Lasi don marli atum, nelitum aphan ansose nangcherapdun tha, Karbi YouTube channel an pulo tangte nangtum kadokave aphan sitame cherapdun tha lapen un-an ke ke-subscribe dunji aphan, ke-share dunji aphan, ke-like dunji aphan laso abang nangtum le, nanglitum kelang helo nelitum ning chethe lapen nelitum ansose video ta ansose upload pon long bompo. Lahelo don marli atum, neli ahin pen la-an avelo. Mukrang Weekend me kardom. Choro parpiklo, birta chebe. Hai, Longki Adventures. Hello, hello, hello. Hi. Hello. Hey. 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 Yeah. Hey. Yo. It's me, PRB. Don marli atum, pini ke hedi, kopai ke melo, ilitum along Jinu Vlogs dolo non ke neli along yo, lasi alang ta. Koson pini arni koson ma, ilitum la than than. Pini arni ke pura mane isi ekdom mesen arni si pudampo, mane ko-an ne YouTubers atum ko-an ne chetong dopik an jo, lapen lapu aphan sitame, akehai Longki Adventure aphan sitame un-an support ik tha kadokave don marli atum. Lake dove, laso dak abang dovek nangpo. Lasi kadokave sitame un-an support ik tha. Lapen sara ta un-an chepadukpik, alangli sita un-an chepadukpik lalo. Lasi neta alangphan ta inspire lo. Alang ta neli aphan inspire piklo, never give up pu mati la. Kaita puver mati di. Lasi neli thengton telo. Kelam ret po. Dei, don marli atum yo. Lasi never give up, never give up dei ha. Yo, kardom don marli atum. Neli along non kedo ke phirthak lapen ke puke. DIY. Do it yourself lo alang thek lo, lapu abang ke yo chin along tum ta Rublin Diary lasi. Koson lo pini arni he, ang tum puthak. Pini ke excitement ke to the top lo pini ke. Ok ta chodak an lo, ok ta kecho-ong ma netum ke tang la last lo, netum lo. Koson lo pini ke? Pu-an lo, mepik lo. Pipen te nang ke? Ning arong lo, nanglitum sitame lason program ke-plan pen lapen Karbi Anglong along do-an ave an YouTubers pini theklong prong lo lapen la-an ake-ong pu neli chinine. Lapen nanglitum aphan chetong pen ning arong lo. Neli ta ning arong lo, nanglitum aphan ta face to face chetong longlo ke di. Neli subscriber atum aphan ta putha, pini son ta. Longki's Adventures aphan ke support vek nang, like, subscribe lapen comment nang, laso vlog ta hedi, like vek pon ta. Yo, don marli atum, non neli along kedo ke lake Tarlip Official. Alang ke Tarlip channel lo, korte Sumit Killing, alang ke lasi yo. Na, subscriber atum aphan ta putha pini son ta. Kardom, neli men Sumit Timung Killing lapen neli channel amen ke Tarlip Official pu lapen neli subscriber kedo-an sitame alangli la Longki Adventures aphan sitame ke support dun lapen ke subscribe pidunji aphansi churi pon iklo. Lasi alangli ta keklem ta mepik, alangli methang phurkimo aputhaksi alangli research bomlo, tarlip bomlo, lasi ansi alangli an angsong kepali dun aphansi neli pen nanglitum aphan churi rilo. Ya, tangte pini arni ke kosonlo korte te? Pini arni ke ning arongpiklo, ning karong lapu-an lo, chipu thekthedetlo. Pini arni ke isi phurkimo along tong nang ma, vansi neli kamathalo. Alam abang ke. Pata, korte choro parpik lang te dei. Choro ni hapu adum thulang. First Karbi Anglong YouTubers Meet along hedi. La akhei hai, mate alangli a channel amen ke nangpu deng nanglo chinilo, nangtum alam kipulote. MRTV hedi. Alangtum helo lasi alang ke ini, banghini di korte, oh, akhei bang, nangtum. Bang, banghini, banghini. Banghini to ala. Nangli channel alam ta thanik thante. Oh, oh. Lalo. Aphrangsi labangso live kelang akorte ingjir atum aphan sitame nelitum MRTV hoi pen nanglitum aphan ning chingsam akardom pajirlo. Lapen pini lapu alangli Longki Adventure pen kachetong along ke nelitum kopai keme pusi nelitum chelakha ponlo. Lapen alangli pen kachetong aphan nelitum bor-ipiklo, ta pini kopai keme pini chetong longchitlo. Lapen ning chingsampiklo alangliphan tame. Lalo. Nelitum MRTV ahin ke nanglitum kadokave ta chinipo, Mister TV pusi penang kachetang. Anta mo pen ta thanlo, nelitum Mongol Sing Teron lapen Raikom Terang. Lalo. Nelitum MRTV pen lalo, nelitum MRTV kelang a family do-an aphan sitame nanglitum lapu korte Longki Adventure YouTube channel along damra nanglitum subscribe dun-ik tha, lapen alangliphan sitame angsong karlu dunji aphan nanglitum nang bor-idun tha, lapen nelitum sitame un-an alangli along pen kacherap aphansi ning hanglo, lapen alangli channel sitame ansose achethe pading ang, ansose angsong angdeng an karlu dun thek aphansi nelitum arnam hirjume alangliphan hangpilo, lapen kaike tame nelitum chetong ponbomji. Lapen isivet pensi nelitum doji. Don marli atum, kopai kemelo, Karbi Creative pen, lapu abang ke Jonas Singh di. Alangtum aphan chetonglo, lok pini nelitum dak Karbi Anglong YouTubers Meet hedi kechengsi angdenglo. Lasi alanglitum aphan ta chetong, ning arongpiklo lasi ison sonni alam karjuji ke latum pini kosonsi ning arong ma ning arongre ma, ning aronglo he chinilo. Sitame arjulang alangtum pen arjulang ko imut yo. Luparlo, ning arongpiklo pini ason amei pado ke, pini ason amei pado abang ke, kangton rum, kachingrum thek. Ning isi pado thek aphansi pini abang ason amei kebilo. Lapen penang lo pini 50 bak do orang chetongdun. Latum sitame choro choro lo pusi neli pen puboni. Nang ente to. Karbi Anglong ke Karbi YouTuber meet up ke pining si kepecheng la, lasi ingsamjin pensi chunponlo, lasi non kevangjilang, mate moning le thot non asonsi un-an nelitum YouTuber atum an tame chingrumpo, lasi neli pen le lapu chotlo. Ta, choro parpik la dei, na dei. Mo chetong thu nang dei, dei. Ta, chot. Lapen ke latum a channel ta hedi, kene nangtum sitame subscribe dei ring tha lapen ke ardi pidun-ik tha dei don marli atum ho. So my friend, let them decide that I call. Not much when not much news about the time here. Come on, you got it great. Okay. All the things never change at all. It's not today I call you for November. Yo, don marli atum, non hedi neli along masi doma putha nanglitum. Alangliphan sitame, oni nang damang ik tha te. Longki's Adventure pen nanglitum banghini aphan sitame kardom pajir-iklo. Si alangli ke hello camera. Hello camera. Oi, akhai nang damang tha. Lasi, yo, kopai kemelo ilitum ke, dak Longki's Adventure along sitame, alanglitum cheklanglo di. Lasi, kosonlo pini amei ke? Mesen pini ke la enjoy piklo, pini dak ke di first lo mati, YouTuber meet up ke non la 2020 o sibi lo, December. Enjoy lo. Enjoy lo neke. Ta, ta, choro parpiklo. Lapen ke nanglitum aphan sitame ansose hirjume nangpajir dun-iklo, nangtum aphan sitame. Dei ho, kardom dei. Kardom, kardom, kardom. America. Aduh, dulu jodoh ke Miss Katrina. Alang ke seting dam America. Ne lapen det theklong Karina. Aduh, je angko ke Miss Sarika. Mata ne tani un-e, Priyanka Chopra. Yo, hala, Ruplins Diary atum ta hedi kekan lok le yo. Birta chobei. Don marli atum jo, non nelitum hedi, ke first Karbi Anglong YouTubers Meet hedi, asai kejutlo, lasi non abang kedam aporlo, lasi ajahak atum abang ke jo hala, Christine Teron hedi lun kelun jo. Amatsi ning cheparongdun alangtum abang ke lasi. Non ke laso vlog along abang ke asapso neli paklang pame longledetlo. Puvoiphit sitame, nanglitum aphan choro parpiklo nanglangdun apot lapen ke neli channel sitame subscribe un tha lapen ke la do-an YouTubers atum aphan hedi, Karbi YouTubers atum aphan hedi, nanglitum sitame hedi ardi pipon-ik tha lapen ke neli ahin pen ta ardi piponpo, neli ta subscribe unpo, nanglitum ta subscribe un-iknon lapen ke neli channel ta nang subscribe un tha dei don marli atum ho. Pu-an-ik chotlo, dome thakme don marli atum, kardom.